Vaurawng zun thil, vaurawng dothlennak tlaunak buan tuar in tuzan zong kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu le kan ralkap hna a dirkamhtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. Inn chun hi August thla ni 27 kum thong hnih kum 24 si. Tucaan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi kan ruah ning in sawmmi hna an rak tlamtlin lo caah khan kan man tlai deuh i i ṭhulh taktak zong kha kan siarem lo caah khan hika in kanmah vial nih hin kan van kan van ṭhu lai i kan nungak pawl zong tu hi an kan meipiat an ti tu hi an chuak lang kho rih lo. Khua chia ngai rua Aizawl lei hi vial hin a si thiam ning paoh in tuzan hi kanmah lung um bia kan chim lai i a rak lut kho mi hna a relrem si si le kan sawm mi hna an rak luh khawh si si le an rak lut te lai an luh khawh lo hra si si le cuticun kanmah nih khan ning in kan lung um bia hna kan chim hna lai kan i chim kan ruah hna lai kan i hal pah hna lai cutin kan caan kan hmang hna lai. Hram tok bia keimah nih thlacamnak ka van neih ta lai. Lianngai bik Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Hi kan ram dothlennak ca tu tiang hin a phunphun in kan i telnak cio, kan cawlcanghnak cio, a bik in kan ralkap hna sal le ral lakah ṭihnung vawlei hmuh ning ṭihnung cemmi dirhmun ah dir in atu nunnak tampi zong liam in le hliam zong tuar tam minung tampi nih tuar in hi kan dothlennak hi Satan sin ah rami ral sual ral dohnak caah tiin mah le si khawh ning cio in cun i tel a si i kan tonmi vialte na kan hmuh dih. Mipi zong hi Bawipa tu ah phunphun in khua caan ah lungretheihnak le hnabeidonghnak caan tiang zong hi a phan i sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nangmah thawngin Bawipa hi ral hi tei awk zong a ṭha lo i kan tei hrimhrim lai timi zumhnak ruahchannak kan nei rih ko. Nangmah nih Bawipa hi kan thlacamnak le mipi thazaang kan chuahmi kan ṭanrualnak hi Bawipa thluachuah na kan pek lai i rauhhlan ah hi teinak le a hmai na kan nawrpi lai timi hi Bawipa kan ruahchan i cu ruahchannak he hika vaurawng zong tlang kan au i mipi zong nih thazaang phunphun an chuah i Bawipa tu tiang na kan kalpi mi cungah Bawipa kan i lawm. Tuzan zong Bawipa nangmah nih kan caan lam kan rak kan hruai rih kan rak kan telpi rih ko tiin Khrih Jesuh na min thla kan cam ka Pa kan Pathian. Amen. Amen. Asiahcun uh, kan theih cio bantukin atu lio Thantlang operation cu kannih uh, dothlennak ramah ram pumpi huap in a phunphun rak cawl cio si mah le zawn cio ah thazaang uh, rak chuah cio kha a haumi si i atu ah kannih cu uh, kan thinlung ah ho paoh nih atu ah biapi cem ah kan chiahmi Thantlang uh, operation Thantlang lak ṭhan khawhnak hi atu ah kan tha um ek in atu ah hin uh, kan cawl i uh, rak cawl cio a si i a bik in kan ralkap hna atu ah sal ral lakah ṭih a nung taktakmi dirhmun ah hin uh, an um cuahmah lio a si i nunnak zong a le tampi nunnak zong zeimawzat an liam ti thawng kan theih tikah uh, kan dothlennak pei si fom cu tiin kan i hnem i teinak thazaang tu ah uh, cang hram hna ko hna seh tu hi uh, kan saduhthah uh, kan saduhthah tim teinak kan saduhthah a si asinain hiti an ton tikah upatnak sangpi tu kan pek hna ti kan chim lengmang mi ka si. Hliamtuar mi hna zoh sawh an ṭha lo i atu ah hliamtuar mi hna biatak tein mipi nih kan dirkamh hna i mizaw kan i zoh kan i thlop kan i bul cu kannih Khrihfa kan nunphung zong si cucun Laimi kan nunphung zong a si minung nunphung zong a si. Hi bantuk kan pawng kan kam ah hi bantukin kanmah ca hrimhrim ah kanmah aiawh ti bantuk ah a tuar cuahmah mi hna i zoh sawh phung a si lo. Cucaah cun kan ralkap hna hliamtuar mi hna caah hin thazaang chuah khawh le mizaw zoh khawh ka bantuk ti kut samh khawh kha rak zuam rih hna usih ti hi tuzan zong ah khan hi kan au pah bia kan chim kan rel pah hin mipi nih khan rak kan theihpi u law ti kha van chim chih kha ka van duh i kan cah kan in nawl duh hna i kan live zong hi rak kan share piak rih u voidang bantukin phunphun in thazaang pek cio kan hau. Atu lio hi biatak tein lungthin lei zong thazaang kan i pek cio khi a hau. Pakhat nih hnabei donghnak bia a chim, pakhat nih biasi a phai, pakhat nih midang a sual a phawt hna ti bantuk phun in kan i lak a si ah khan cun kan dothlennak hi a ka hleng a pelh ding khi si. Cucaah kha bantuk thachiatnak lei kap le biasi phai le kha bantuk lei kap negative lei bia si lo khan atu ah kan zapi huap cun kan dothlennak hi atu ah hin teinak lei kap ah a khel ai let cuahmah ko i. ai let thlu cio malau khi a si cang ko. Ram pum huap i kan dothlennak tuah ahcun rak ruah ning leng in vawleicung ram pumpuluk dothlennak a cuanmi hna nih cun hi tiang tiang hin mipi thazaang sawsawh hin cozah pi hi an ki an tei khawh la ti hi an rak kan zumh bak lomi khi si. Asinain atu tiang kan phak ah hin cun atu Asian te hna voice ronghrang hi bantuk bantuk lei kap i mipi cal deuh vawleicung pumpi huap i mipi cal deuh hna hmurka kan theihmi cu ralhrang hna hi zeitin hmanh khin an dirhmun a phan ṭhan kho ding si ti lo. Mipi tu hi an van tlawmpal te an van ṭhawn deuh i silo sile atu ning i an kal khawh rih ko a si ahhin cun an rau ti lai lo. Teinak an phan cang lai ti hi hopoh nih vawleicung level in an kan hmuh piak an kan cuanh piak ning khi a si i cucaah thachia kan thachia hna lo silo biasi phai hna lo silo dothlennak a si caah khatlei khatlei tete ki hmuh thiam lonak tete lungrual lonak tete zong kha atu ah khin a kan kip kan theih asinain hi bantuk taktak hi dothlennak teinak ding taktak ah khin dawn khan tu si lai ti khi kan kan keimah pumpak hlan ka zum lem lo i cucun minung tampi hi bantuk khuacuanh thiam min i cun rampum huap cawlcangh ning ti pi tu hi zoh deuh kha a si i cucaah cu bantuk likap cun thazaang ka chuah cio ko hna usih law ti khi keimah lung bia tlawmpal te ka van chim ta duh i rak ṭang ṭualmal ko hna usih kan tha chia hlah seh a herh ning thazaang chuah ṭualmal tu i tim ko hna usih ti kha hmai ti bantuk ka van chim ta duh i pumawi nangmah nih kan hruai law nangmah kut ah caan ka van chanh. Siseh, Dr. Huai ka lawm. Tuzaan ah rak kan zohtu mizapi nan cungah kan i lawm. Zahan zan kan rak ṭhu kho lo. Sunday night zong zarhpi zan zong kan ṭhu kho lo. I ningan zan zong kan ṭhu kho lo. I kan ṭhut lonak a ruang kha hika lei hin biatak tein tulio Thantlang kahdohnak he pehtlai zong siseh a dang tete thil herhmi tuah dingmi ceihkhan dingmi thil tampi um caah kha kha biatak tein kanmah Vaurawng team zong ceihmainak le meeting-nak kan nei. Cun a dang group tete he i tonnak le meeting-nak tete zong kha kan neih caah khan Vaurawng kha kan rak ṭhut khawh lonak a ruang si ti kha hawi hlan ah ka van in thanh ta duh hna. I tutan Thantlang kahdohnak kong he pehtlai in biatak tein mipi a ṭangmi cu kan ṭang bak. I a ṭang lomi au sawhmi kha an um ve bak. Le khakha cu atu atu te hna dirhmun ahcun a ṭang ve lomi le a cawlcang ve lomi kha mawhchiat ding zong kha an si ti lo. Mawhchiat zong ah an zeihmanh kha a hlei hlei timi kha si lo i an zei zong kha poi hlei ti lo caah khan a sawm zong kha sawm tuk ding an si ti lo. I a ṭangmi tu kha zeitindah thazaang kan chuah chinchin lai timi tu kha biatak tein miphun le ram a daw taktakmi teinak hmuh a duh taktakmi paoh kha biatak tein a hlan nakin a letlet in zeitindah kan ṭan khawh lai timi thazaang tu kha kan lak ṭhan tu kha a biapi. A hramthawk tein hi raldohnak ah hin thinlung a nei ve lomi, aa biatak kho ve lomi, zeitluk i kan ralkap hna ruang ah an thih an loh zongah a mitthli tla bal ve lomi, miphun le ram kong zong a tuak ve lomi, ramleng ah a ummi motor ṭha le innchungkhur khar khuasak tintuknak, ṭhutden ṭha le TV ṭha hrawnghrang i a lung aa hmuih tawkmi innchungkhur khar tam kan um. Le khakha cu zei khakha cu kan dirhmun kan sining kan cawlcangh ning aa thei ko. Khuakip dirhmun kan cawlcangh ning aa thei. Hote chung dah phaisa a pe, hote chung dah tutan dothlennak ah aa tel, aa biatak taktak, ram le miphun ca ahodah thla a cam taktak, ahodah chawva a pe taktak timi hi kan i hliah ko, kan i thei bak ko. Le cucaah cun nihin ni tiang zong i teinak kan duh ti hmurka sawsawh i chim i nihin ni ah rianṭuannak zongah siseh, mibu i tonnak zongah siseh, hmunkhat ṭhutnak zongah siseh, kan ram chungah raldohnak kong hrimhrim a ceih lomi minung an tam tuk cang. An hnakhaw an hna zong nih kan kan ram le kan miphun kong theih a duh lomi hrimhrim aa theihter lomi hrim hi an tampi. Asinain zeiti awk ṭha a phung si. I amah balte tu cu atu kan chim na chain a ṭangmi kha kan ṭang taktak. Tutan Thantlang operation ah hin ka khuaruahharmi cu GTRO lei in siseh, CC lei in siseh budget a dihmi ka tuak tikah hin a tam tuk. Zeitindah hi vialte phaisa hi a chuah khawh ti hi ka ruat. Kan mipi nih hin kan ṭang taktak. Ralhrang a cozah nak in ṭhohpuh kan ṭhawng deuh taktak ti lo ahcun. Ralhrang pawl acozah ralhrang pawl cu vanlawng he vei he an duh paoh in hriam le nam le vei vialte zong ser cia le neih cia a phun phun zeitluk in hla an hram a chah ti bantuk in khin kum 70 leng Kawlram chaw le va vialte a firtu le a neitu dirhmun an si nain tutan Thantlang kahdohnak zoh tikah kan ṭhohpuh ralhrang lei i an i ṭhohpuh ning kanmah mipi lei kap i kan ralkap kan dirkamh hna ning zoh tikah hin raldoh cu a si kan thi kan lo ko e ve in hliamhma tuarmi zong cu kan um ve ralhrang lei zong cu an thin lo ve hliam tuarmi zong an um ve asinain kan cawlcangh ning zoh tikah cun Kan ṭhawng taktak, kan ṭhawng taktak mipi hna. Kan dirhmun hi khuaruahhar dawh kan ṭhawng awk. Hi tluk i ṭhohpuh kan i pek khawhmi kan ralkap vialte a si khawh chungin zen le kuan tlacham lo tein hman awk an nei peng. A herh ning in hriam le nam, drone siseh, bomb siseh, ei le din siseh, an chambau bak lo fawh kan ralkap pawl an chambau lo. A herh zat paoh in hman ding kha ready in hmannak caan ṭha an neih ahcun an thiamnak bik le an ṭhawnnak bik an chuah i hechet tiah an ṭang ve. Mipi lei nih kan dirkamh taktak hna. Riahcaw caang meh vialte caw a that hna, sia a that hna, a khua khua in siseh, ramleng lei in siseh, Hi tluk lawmmam i kan ṭhawn hi tutan Thantlang operation, Tilim operation bak in hin kan ṭan ṭhat ning le kan cawlcangh ṭhat ning hi ka khuaruah a har. Le nihin ni ah tutan Tilim operation ah hin a bik in Thantlang Hakha aa timi pawl thazaang kan chuah taktak kan chuah taktak inntek zong cu kan si kan rian zong a si kan biatak deuh hau le cucaah hi kan thazaang chuahmi kan ṭan lak ning hi a ṭha tuk hi nan tha maw chia lai u ci nan tha maw dorh lai u ci a herh ning tu in kan ṭang ṭhan hna lai kan cawl ṭhan hna lai Thantlang kan lak hlan lo, kan ralkap vialte nih, kan ralkap hna nih Thantlang a za tiah an ti tiang an doh chung paoh mipi lei nih ni fatin zan fatin zong in nikhat ah suimilam ṭem pakhat i kan hmuhmi phaisa zong pe ko usih. Nifatin tein thawh ko usih. Nifatin tein dawh ral an doh cu. Zan fatin tein dawh ral an kah cu kan ralkap hna nih. Nang le kei zong nih nifatin tein ral kan doh ve a hau. Nikhat ah suimilam ṭem in a ṭuanmi nih suimilam ṭem phaisa kan hmu. Dawr a tuahmi nih phaisa ceilak ceilak hmuh si ko. Nifatin tein kan hmuhmi chungin kan thawh ah kan cawl a hau. A za ti um lo hi kan tei hlan lo cu a za lo. Thantlang tilim operation kan tei hlan lo. Tilim operation ca phaisa thawh timi kha a za a um lo. Ka thawh cang ti a ngah lo hi a si kho lo. Voikhat ka thawh cang, zakhat ka thawh cang, zahnih ka thawh cang, zathum ka thawh cang ti a si kho lo hi. Kan thawh cangmi nih a tei rih lo hi. Kan thawh lai dingmi lawng nih a tei lai. Rih in. Cucaah cun kan tei hlan lo kha tilim operation ca kan kut kan samhmi hliamtuar ca si a phun phun in a kenkip lo in kan ṭang. Kanmah vaurawng le mipi lei kap zong kan ṭang. Khika ah GCRO lei zong biatak tein an ṭang. Kan ṭang taktak fawh, kan ṭang taktak. Cucaah cun zei bantuk thawngpang hmanh um seh nan hna nih i theihter hlah u tu lio ahcun. Zei bantuk kong zong kha thei u, ruat hlah u. Thantlang kan lak khawh nakhnga ding ca lawngah thlacamnak in siseh, chaw le va in siseh, i seh chih hna usih. A dih rih lo. 50 zakhat ka thawh cang ti kha a si lo hi. Inntek dirhmun in, innchungkhar khar dirhmun in a si kho lo hi. Mi nih cun, midang nih cun voikhat an thawh khan a za an ti zongah an ti awk zong si ko. Zakhat zahnih an thawh zongah a za an ti ahcun a za ti khawh ding si ko midang caah cun. Asinain inntek a simi pawl caah tei hlan lo paoh kha a za tim lo. Nifatin zan fatin thawh a hau. Zeicah? Zen le kuan. Pathian nih a kan zaangfah. Rian le kuan man hna hi a hlan bantukin a fak lo. A tlawm lehlam. Cucaah cun ṭhohpuh kan cawlcangh ning, kan ralkap kan dirkamh hna ning hi a ṭha tuk, a ṭha tuk. A dirkamh lomi pawl kha cu nan i tel lo cu kan chim. A dirkamh lomi, aa tel lomi kong ka chim lo. A dirkamhmi pawl kong lawng ka chimmi si. A dirkamhmi, hi tluk kan ralkap kan dirkamhmi hna hi a mak kho tuk. Nan tha chia hlah u. Kan ṭang chinchin lai, kan ṭang chinchin lai ti kha a voikhatnak ah tilim operation kong he pehtlai in van chim ta ka van duh i bia tuzan hi hlasak kan nei rih ai lo caah khan Pu Van nangmah ka van in sawm ta lai i van chim ve ta law. Hello kha Pu Mawi kai lawm e. Siseh tilim operation ah atu hi hliamtuar kan ralkap hna ca kan au cuahmah lio si. Keimah he naihniam bik in tlawmpal te van langhter ta ning law ka tu le atu hi minung pahnih an khupri in an ngal a choi. An mit khua an hmu ti lo. Atu sizung an um lio si. Cu nih an van holh caan te ah thlantlang an la kho cang maw ti peng si. I van in ruah ta hna ning ka duhmi cu kan khuami in anmah ngaihchiatpinak ah tiah phaisa tlawmpal te kan khawl. Cucu kan hei kuat hna. Tikah an thinlung put zeidah a lawh ti ahcun a zual deuhmi na si ai, anih hi a zual deuh sizung khan kan van ṭhen tikah a tangka an van cohlan tikah ziah kei thatham cu hitihin ka si le ka si ko cang le a dang a dam deuhmi a ṭhawng deuhmi tu kha tam deuh um pe hna u law zokzok in an dam i kan hawile an bawmh khawhnak hna nakhnga anmah tu kha dirpi hna u timi bia nih ka thinlung chungah hin tam tuk rian a ṭuan. Cucu nihin ni i Krawng i a ummi kan ralkap hna an thinlung put si. A mak tuk. Cucu i kannih hika hin heh tiah ram ṭha kan um i kan eidin thawthaw kan hmuhsak hna. Kan neihchiah chawva heh ti kan van langh hna. Cuai ka thlai tikah hin kan i thlau hringhran. Hliamtuar cu hliamtuar an si. Kan ralkap a thimi cu a thimi an si. Nu le pa kha fanu fapa ṭha a kan hrimpiaktu kan nu le kan pa hna zeitluk in dah zu nan tlem, zeitluk in dah zu nan tuar. Kha zun tlem le zun tuar lawng a za maw? A si maw si hlah. Inn le lo a rawk. Umnak nei lo. Ihzaunak ṭhaṭhi hmanh nei loin zingzan zeidah ka ei lai? Ka fa cacawnnak khua khing an khah tikah zeitluk in dah nu le pa thinlung a kehkuai? U le nau thinlung zeitluk in dah a kehkuai? Cucu nihin i kan dothlennak pi i nihin i a cang cuahmahmi thil a si. Hi pinah teh zeidah kan tuah lai? Nang le kei nih zeidah rian kan neih? Nan fiang dih. Ai din kho kan si lo. Ai ma kho kan si lo. Ka huam ti lo, kei kai ma ti awk a ṭhami si ti lo. Ahohmanh ai ma kho kan si lo. Cucaah cun thazaang chuah ṭheo kha kannih kan kaa i a chuakmi cu si. Pu Mawi nih van chim, Dr. Bawi nih van chim. Hi tluk in kan ṭhawng. Cucu zapi nangmah thawng in a si. Hi tluk in ral tai lei phek ah, ral iapnak phek ah nihin ah hin kan dir. Cucu nangmah thawng in a si le kan ralkap hna thawng in a si. Kan hruaitu vialte hna an thawng in a si. Kan i lawm tuk. Kan ral doh ning hi a thiang tuk. A ruang kan phaisa raldohnak ah kan hmanmi kan phaisa hi a thiang tukmi si. Bawipa sinin thluachuah kan hmuhmi si. A dik lomi cozah nih a khammi mi rawhralnak a simi Bing le number 4 in Kawl hawlmi hmuhmi a si lo. Kan thisen in kan thlan tiput in kan Kawl hawlmi chaw le va tein ral a domi kan si caah kan Pathian zong ai lawm hrimhrim lai. Kan cungah a lung a tling ko lai ti hi ka zumh. Mi tampi nih zeidah kan palh, zeidah kan sual, Bawipa sinah ngaihthiam hal usih tiah kan ti. An hmuh ning si ve ko lai. Kei ka hmuh ning ahcun khakha a si ve lo. Amah sinin thluachuah kan hmuhmi a thiangmi tein ralhrang kan do i cucu Bawipa zong nih nihin ni ah mithmuh kuttongh in kan sin i ral a doh venak kha kan ralkap hna sin tampi kan theih. Kan ralkap hna nih zeitindah an ti? Hmun le hmai um seh, teinak kan hmuh tikah cun aw Bawipa nih kan sin i a umnak a kan vennak hi tette khan ding tam tuk kan nei in ti. Van pe so lo bang ahcun pastor te mi piangthar ai timi hna pawl nak hmanh in tette khan awk kan nei deuh an ti. Cu tluk cun kan Pathian nih hin nihin ni raldohnak ah hin a kan telpi ko. Zeihmanh kha kan ṭih awk a um lo. Kan phan awk zong a um lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hi dirhmun i a kan dirternak ah nangmah le keimah Bawipa nih ṭuanvo a kan pekmi tu hi i philh bak hlah usih ti kha chim ka duh. Pamawi nih a ti, a hna ai chehmi kha kan sawm ti hna lo atu ahcun nihin ni ah kan dothlennak a hram thawk in nihin ni tiang kut a samhmi a ṭang i hetchet maw tiah tai a rial i kan tarnu kan tarpa hna pensioner pawl rian zong a ṭuan kho ti lomi hna nih an pension tein an i khon an i khon i kan ralkap caah ti i a thotu hna mah vialte kha nihin ah hin ngol loin kan ṭan peng a herhmi si. Kan tei hrimhrim lai. Cun a dongh lei ah van peh ka duhmi cu tutan Thantlang operation, Tilim operation kan lim bak hin kan Myodaw laknak dingah atu te bak hin kan i tim hna lai. Kah kan von ot i von zuan hnawh si loin kah hlan bak in atu tein kan ready hna lai. Hriam ṭha ṭha kan i zalh lai. Bawipa sinah thla kan cam lai. Hriam ṭha ṭha kan, kan i zalh lai. Kei cu ka chim ṭheo. Kan khualipi kan lak tikah kan khualipi inn khat a cimh sual nakhnga lo a chung a ummi ralhrang khi thalo in kan tei hna a herh. Cu thalo i kan tei hna nak ding ah cun Bawipa kan lei ah a ṭang ko. Bawipa nih ṭuanvo a kan khimhmi hriam ṭha zaltu dingah nang le kei kan sinak kha kan chuah ve lai i hriam ṭha he ṭhalo tei ding in kan zuan hnawh hna a herh. Cu lo ahcun minung kan paam tuk lai, kan inn kan lo a ṭet tuk lai. Cucaah hi tilim operation kan dih bak cun kan zapi tein kan khualipi caah kut kan samh hna lai i kan i ready bak hihi cu ti bak in kan khualipi kha nam si te lai timi hi keimah nih kum thum chung kan tonmi zohchih in cucu ka thinlung put si i kan caan pehzulh in thazaang chuah peng a herh rih. Ahohmanh kan tha chia hlah seh. A thlantlang hmanh nihin ni tiang thlakhat reng lo ah kan la kho lo e cu e kha e tiah a timi pawl ziah nan ti zeitin nan ti ngam. Nihin ni ah kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna nih khi va fuh va panh khi thil fawi te si lo khi an fuh an panh khi an ṭih maw? Aho hme nunnak ai siang cio. Atu i ka ti si ramthumnak a ummi i zei thei lo bantuk te i ai umtermi pawl hi khi kan ralkap he khin i tong hna selaw khi kan ralkap nih khin hngal hna selaw zeitin khin dah an zoh hna hnga an hmuh hna hnga timi hi a ka ruahter tawn. Cucaah cun nihin ni ah kan rian a tang rihmi, a fak chinchinmi, ṭhawng chinchin i dir a herhnak zawn ah kan thahrum kan chuah ṭhan hna lai, kan biartung kan let ṭhan hna lai ti kha ka van in sawm hna. Nihin hi curdut caan si lo, ralchiat caan si lo, a si la ka ti ṭheo, hei ti caan a si lo. Kan tuah lai, kan thawh lai, kan ṭang lai, thil kan tei lai. Culei tu ahcun a si la ka ti ṭheo tiah ti te ding khi derthawm lei ah si loin teinak hmuhnak ding tu ah khin ka ti ṭheo lo maw ti kha kan kaa in chuak te seh ti kha ka van chim duhmi si. Kha a hnu ah kan i nolh caan um si le kan i nolh ṭhan te lai. Pu Mawi kha mah vial siseh. Tha tuk. Pu Van. Tuzan cu khual lian hmanh ah khin a lian pipi ṭhut in ṭhu nan dihlak in khual lian pipi kan ti hna la. E, mipi zong nih khan khual lian khual lian pipi zoh zoh in rak kan zoh u law kan bia kha khual lian pipi nih bia an chim tiah nan van ti lai. Hi a zei ma caan ahcun kanmah lawng kan ṭhut tikah hin mipi nan hmai hi kan in khap tawn lo ngai hna. Asinain mipi nih nan kan dawt i kanmah vaurawng ṭhim te kan ṭhut zongah hin thazaang nan kan pekmi kan hmuh tikah hin hi hi kan thathawh khunnak khi a hun si tawn thazaang kan lak khunnak khi a si tawn mipi nih a kan ṭanpi an kan dawt timi kha i a sia cu atu cu kan khual lianpi Pu Alec ka van sawm ve ṭhan lai i mah nih a sia herhmi Thantlang operation kong he van kan chim ta seh law voi voi khat cio kan chim cang le voi hnih cio cu kan i nolh lai tinak si tuzan cu. Hmm. Pu Mawi kai lawm tuk. Biachim ding bekin tuzan hi biachim ding phun in hong ṭhu loin rak ven phun in ka hong ṭhu le sinain rak kan ven pah in kan rap nih zeimawng khawng thla kan do timi kha chim pah ve cu hau le mu. Ca cun tuzan ah mipi a kan zohtu upatnak kan pek hna. Kan i lawm. Nihin ni ah mipi thazaang um lo ahcun kan dothlennak kha hi cen kan kal khawh dingmi hohmanh nih zumh a si lo i cucaah cun mipi thazaang thawng in nihin ni tiang kan kal kho ti kha ramchung i ral a do cuahmah mi kan upa te hna le kan hruaitu hna le kan ralkap hna nih an chim lengmang mi si caah khi kan tha hi kan chuah chin lengmang a hau ko ti kha kan nolh lengmang mi kha van nolh ko usih law tuzan ah ci caan ruah lo piin a hong um caah khan caan caan ah cun kan duh ning in program kha zan a zan a tam ve tikah kan duh ning in a kal khawh lo caan ah tampi ve i cucaah cun kanmah hi kan chim cang bantukin vaurawng team cu kanmah hi hmai ah kan kal i hawi kan sawm ve kanmah le kan khap tawk te ah khan kanmah le kan lo te kha kan thlo ve i kan thlawhpi ve u tiah hawi kan sawm ti tluk khi kan si. Cu bantukin nihin ni ah hi dothlennak ah hin kaa dang khi cu va um ko selaw kan Chin miphun lak ah hin dothlennak ah amah le khak tawk cio in le mah le thiamnak cio in mah le zawn cio in ṭan cio a si. Hi kan ṭan cio mi lakah hin a pakhatnak ah hmai ah a kalmi cu Chin ralkap hna an si. Hi kan ralkap hna hi hmai ah an i thawh i an rak i thawh lio ah khan CDF vialte CNF zong hi nan theih bantukin kum tampi ram le miphun caah thazaang an chuah i caan an pek i tuten dothlennak hi cu hlan vialte he ai lawh lo caah tuten ah hin biatak tein kan miphun ah a um bal lomi tuanbia, a um bal lomi harnak, a um bal lomi tuknak a hong chuah, a hong si. Cu ahcun hmai ah an kal. CDF vialte hmai ah an kal, an i thawh. Cu an i thawh le cangka tein ramchung ramleng an mipi nih zeitin thla kan zulh khawh hna lai, kanmah le kan zawn cio zeitin kan bawmh khawh hna la, zeitindah an ral dohnak ah hin kan i tel ve la timi lungput in kan i thawh cio mi khi a hong si. Cu kan i thawh cio mi ah sul tong lo pi in kan kal ko na tein sul tong lo lawmmam pi kal awk kha kan ṭhat lo caah atu bantukin vaurawng ti bantuk cucun a dangdang in ramdang lei ah ramdang mi cozah a chawntu ti bantuk NGO rak chawntu ti bantuk kenkip ah Asian ram ah Europe ram ah cozah a dawrtu ti bantuk le mah le lam cio in kan kal. Mipi nih heh phaisa kan thawh i cu phaisa zong cu a khawltu kan um hna. Lam tampi in rian kan ṭuan. Cucaah cun nihin ni ah tuzan ah khi point auh ka van duhmi cu zeithil si ti si ahcun hitihin kan miphun kilvennak ding caah le kan miphun chanhchuahnak ding caah a hrut in a fim in a rum in sifak in kan i thawh dih ko ti tluk in nihin ni ah cawl cu kan cawl. Sihmanhsehlaw kan sining nih a rak phak ve lomi tampi a um caah kan cawl khawh ding ning tluk in kan cawl khawh lomi tampi a um. Kan phaisa a tlawm chin chap ah kan chuah tluk in a hmaka ah a zawnka ah le kan ṭhawnnak zawn ah hmang thiam lonak tampi zong a um. Ralkap zong anmah le an bu cio in a dangdang cio in support an hauh tikah a dangdang cio in zohkhenh an hauh tikah lam tampi in thazaang ai ṭhennak zong kha a um. I nihin ni ah sual sarok pin kan kal i hmun pakhat ah voikhat te ka chimmi cu atu hi kan cawl kan cawl kan cawl i kan dothlennak i kan cawl ning khi chinawn rek ah kan i chuah ka ti. Cucu kanmah le kan zawn cio ahcun kan cawl lulh cio i chinawn rek ah kan i chuah. Atu hi hi chinawn rek hin a thawmi a manmi ei duhmi san a tlaimi chinawn rek ah kan siam thiam ṭhan lo a si ahcun kan hrulhter sual a si ahcun kan dihlak tein khi sungzatlaknak maw tampi kan ton dingmi khi a si. Cucaah hi kan i sual sarok mipi chinawn rek hi ei thawmi chinawn rek lawlaw ah kan siam a hau. Aho paoh nih cawk duh lawlawmi le hman duh lawlawmi le thaw tein pawkhimnak tiangin i meh khawh dingmi chinawn rek lawlaw ah kan siam khi hong haumi khi hong si. Cucaah nihin ni ah dothlennak kan timi ah ka chim zong nai hrawng ka chim pah tawn bantukin kan i palh tawnmi cu kan i tinhmi kha nganh riangmang in a karlak ah kan ton ning hoih paoh in khua kan sak tawnmi kha a si. Nihin ni ah tonmi hoih in kan i tinhmi kha pakhatnak ah chia ti loin nangmah maw keimah, nannih peng maw kannih peng, nannih khua maw kannih khua, annih miphun maw kannih miphun ti bantukin kan i tinhmi pi dothlennak kha kaltak in buai lo dingmi ah fak tuk in kan hong buai cuahmah lio ka hong si. Cucu chinawn rek cu si. Kan kal hnawh chanmi kan rak i thawh kai i kan i tinhmi hmun ah khan kal ti loin a karlak ah pakhat le pakhat i ruahthurnak vialte le ningcang lo rianṭuannak vialte pakhat pa hi a tha der seh ti tuah hramhram annih hi um hna hlah seh annih hi lo hna seh timi i en hramhram le i tuk hramhram le i doh hramhram bantuk pawl kha chinawn rek cu si. Mah khakha zawn khan kan thawh ṭhan a hau ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Cucaah a donghnak ah cu nih cun zeithlah chuahpi te lai kan ti si ahcun hi lungthin kan thlen lo a si ahcun atu i nang maw kei annih bu kannih bu kannih supporter annih supporter annih tlang kannih tlang annih khua kannih khua timi fak tuk i kan kal sualmi hi kan hi hmun hin kar hlei kan lamh ti lo, hmai ah kan ṭhial ti lo, a ngan deuhmi ah kan i fun ṭhan lo ahcun a donghnak ah atu i democracy kan timi federalism kan timi khi si ti loin kha lio ah khan nangmah lang keimah ka ṭhawn deuh caah keimah ka bawi a hau. Keimah nawl bia nan ngaih a hau. Kha lio ah khan retheimi kanmah bu kan si. Kha lio ah khan a cawlcang cemmi kanmah bu, kanmah organization kan si caah hi kongkau ah hin kanmah nih kan chim awk, kan rel awk a si, nawl kan neih awk a si timi khi a chuak te la hmailei ah. Mah cucu ṭihnung ngaimi si. Cucaah cun keimah lungput in ka chim a si ahcun dothlennak lio ah volunteer in miphun ram dawtnak lungthin he ai thawh ciomi kan dihlak hi ahohmanh credit a neimi kan um lo. Ahohmanh nih kan rianṭuannak kongah le kan thabatnak kongah i tar te dingmi, i chim te dingmi midang lailenhnak ca dingah ahohmanh nih nawl kan nei lo ti hi kan i fian a hau. Zeicahtiah caan kan i tinhmi kan phak tikah cun mipi kut ah kan dihlak te ai khat tein nuhrin covo kan neih te dingmi kha kan khelmi cu si. Khakha kan duh ruangah khan dothlennak kan tuahmi cu si. Cucaah cun khakha duh ruang i dothlennak tuah ko bu ah a caan a phak tikah tahchunhnak ah ral kan tei tikah ram ṭha kan ser tikah dothlennak lio ah kan nih bu kha cawlcangmi kan si caah hi hmun kan tin lai. Kan nih bu kha retheimi kan si caah hi uknak hi kanmah nih kan tlaih la timi bantuk lungput kha nihin ni ah hin a um pah a leng pah a caan a phan rih lo nain kan kal ning hi zeimawzat ah cun a um pahmi khi a lang. Cucaah cun kha thinlung khan kan chuah a hau. A donghnak ah cun teinak kan hmuhmi hi a ngaingai ti cun nangmah le keimah caah teinak khi kan hmuhmi a si lai lo. Nangmah le keimah caah nihin ni a dothlennak kan tuahmi zong a si pek lo. A ngaingai ti ahcun hmailei i a chuak rih lomi kan techin fapar kan ram vawlei cung a hmunh tiang a hmun te dingmi kan ram ca tu ah khin dothlennak a tuahmi kan si deuh. Kanmah pumpak caah hin ahohmanh dothlennak a tuahmi kan um lo. Hmailei a ra te dingmi a rak chuak te dingmi kan thingkung kan ram le kan hmunhma le kan techin fapar hna caah khin dothlennak a tuahmi tu khi kan si. Cucu kan philh lo ding bak khi a si ti ah hin ka ruat ngaingai. Cucaah cun nihin ni ah hi hmun hin atu lio i ai sual sorok ngaimi kan dothlennak hmun hin aw keimah caah dothlennak ka tuah lo, a chuak rih lomi kan techin fapar caah kan tuah, a ra rih lomi kan ram zalonnak ding caah dothlennak tuahmi kan si caah pumpak credit ahohmanh a um lo i ahohmanh nih hmailei ah nawlneihnak siseh sinak siseh khakha a cuanmi kan um sual si ahcun atu in kan lungthin kha kan hloh a hau ti khi chim ka duhmi si. Le tucu kan far le zong hong lut pah ca khan hlasak zong kha pumawi nih a van tenh pah te theo cang la le cucaah cun kan bia kha van tawi deuh ko selaw a voi hnihnak midang an um lem lo si le kan nunal tikah tangmi minute 5 te cu ka peh te la cu vial si aw pumawi kai lawm. Siseh Pualek kan i lawm. Biakku le yang zong rak lut kho i. Kanmah Vaurawng team hi kanmah vial rual hi tling te kan luh khawh ah hin cun kan computer hi kan khat pah i ai ning cang ngai. Kan hon i ning ngai. Nain pahnih thum lawng hna kan van ṭhuat kan i long tuk e deuh in. Eh, kanmah le kanmah zong hi kan van i hlam ve tawn. Asiahcun update kan nei ma tu hi update pahnih khat te um zong sile van tuah ta u law cu khawh in cun kan nungak pawl kha a cian deuhmi hla sa ding in rak i tim te u. Cian bak mi. Pakhat te hi zatan cun sunglawi taktak in pakhat te kan nei le Tina Dawtmen Hani hi a hramthawk tein tlang kan aunak ah hin thazaang a rak chuah lengmang mi si. Dawr zakhat hliamtuar mi hna ca ti van thawh. Kan i lawm taktak kut thang ti beng hna usih. Hai keimah seh. Nai amak. Okay. Tlangval kum 20 le kum thum te lawng a si. A ṭuannak ram tu cu chim awk a ṭha lo i uh, uh, ramdang ah ralkap a ṭuan cuahmah liomi si. Hika hin a chungkhat an um i a hong tlawng ta hna i tilim operation i ka hawi le kan ram ah ral a tu cuahmah mi hna, hliam a tuarmi hna caah Dollar 500 te hi ka chiah ta tiah a ti i a khua cu Lungzarh, Thantlang peng Lungzarh khuami si. Tlangval Vel Lian Thawng Lungzarh a si i a u le a hong tlawn hna lio ah hliamtuarmi hna caah tiah US dollar 500 te ka chiah ta hna a ti i cucu a van pekmi si. Kan i lawm taktak si. Ka ngaih hna chia. Vel Lian Vel Lian Thawng. Kha kha si ka theihmi ka theihmi si le keimah inn pa si. Asinain a rian a ṭuan tu cu Pu Thawng fa maw? Rian a ṭuannak tu cu vawleicung ram kil deng ah khin ralkap a ṭuan ve. US ralkap mu US ralkap a cian takmi Marine bak a ṭuanmi si. Le a sunglawi bak mu bantuk kha pasal pasal patling rian bak si. Ralkap hawi hna hliam an tuar an nunnak an thapmi kha zoh sawh loin atu bantuk in thazaang an van chuahmi kha mino te si mu. Ka cun mino cem sela tu thawhmi lakah Kan i lawm taktak kan i lawm taktak. Ah Ven Lian Thawng lungzerh si nan van ti le cangka khan khoika poah ah hin a peng a tlang deuh le hiti a khua tete zoh tikah hin lungzerh hi tutan kan dothlennak ah hin lungzerh hi a lam kip in a cawl bak ve mi an si. I kanmah khua Hringtlang chung zong ah khin thazaang a chuah bik zong an si kho men. A khua a inn lo rup le minung dirhmun rup in cun i an cawl ve taktak. Khoika USA ummi pawl zong si hna seh, Australia ummi zong si hna seh, a dang tete i ummi ramdang i a chuakmi pawl hi lungzerh hi an cawlcang ngaingai. Kha Thangzang bantuk kha an si deuh tin keimah ka van hmuh hna le Vanzang, Thangzang, Lungzerh ti bantuk te hi a khua tete van chim awk khua tete hi an van um deuh in ka hmu i. Ka van chap ta la pu moi kha te kha si. Upa le khuapa kan ti bantukin khi khua zong an khua upa deuh mu khuahlun khuapi cal deuh rak simi hi lungthin pical deuh an nei ti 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 khi tu bantuk dothlennak an hong lang ngaingai. Khuate tuai deuh le tlak tlak nudung deuh pawl hi kha kha kan i thei ti ka hmuh ning khi si mu. Rak tu bantuk ah hin khua van i hlam tikah khin dothlennak caan cawl taktak caan si tikah atu lungzarh kha na van chim le nai ah khan kan ralkap hna kha van chim ko ning law zapi sin an ṭialmi si ko caah khan nunnak a liammi pakhat a um. Nai atu Thantlang operation ah khan mah ṭah hla bantuk i comment an ṭialmi ah khan ah keimah hi a herh ahcun a herh ning in lung kanmah Lungzarh khua hin kan miphun le kan ram caah nunnak a pe hmasa cem sining law cucu a poi ka ti lo cu ka saduhthah a si a ti le cucu nai Thantlang operation ah khan a nunnak a liam taktak. Na bia na tlinh mu an ti. Ka sunglawi tuk in ka mu amah nih miphun ram ca nunnak pek timi tluk i chuahchan neih le sunglawi nunnak hman hi a um bak lo le khi a bia a tling tinak mu kha khate ka van tan ta duh moi. Mm. Siseh kan i lawm. Ah hlasa hlasa ding kan nungak pawl ka van in sawm man ka van in sawm ta hna lai i fungkhat in van kan dang ta u law. Ah cu khawh in cun bia a herh taktakmi bia pawl kan van chim cang la. Kan van i biatak biadang deuh kan van chim cang lai. Biakku nangmah kha nan khua na van i tenh hmasa rua. Van in sawm hmasa ning. Hello, Pu Mawi kai lawm. Hello, hello. Okay. Atu i ka van sak dingmi hla hi tlangcung ah en mi timi hla kha request ka rak ka chiahmi te kha a um le mah kha kha ka vun cham hna la leiba ka vun i cham ta la. Tlang cungah ho iang lo in a engmi kan Chinram dawh cu miphun dang nih rak run hna. Cucaah hlan kan pipu hna nih an thisen le nunnak in an rak tlanhmi kan Chinram dawh cu e ram dawtu vialte hna nih ven ding le kilkawi ding cu kan rian a si. Kan biaknak, kan nunphung, kan Chinram le vawlei hna hi kilven ding le humhak ding in Chinmi nih ṭuanvo kan ngei. CDF, CNA lungdong lo le kam lo ding Sutung bang in dir rih u, hringtu kan dawt Chinram caah. Zanlui ṭian in khuaceu dawh a dei lai caan kan hngak lang e. liam cia Chinmi ralṭha vialte hna nih an nun pek tiang an rak ven mi kan ram hi kan ven khawh ahcun an rauthla telin an i lawm lai teinak kan hmuh tiang kam loin dir hna usih ram dawtu kan dawt kan nu Chinram caah kan biaknak kan nunphung kan Chinram le vawlei hna hi kilven ding le humhak in in Chinmi nih ṭuanvo kan ngei. CDF CNA lungdong lo le kam lo in suttung bangin dir rih u hringtu kan dawt Chinram caah. Zan mui ṭial in khuaceu dawh a tei lai caan kan hngak lang e. Saknem run inn hmanh ah um loin ram nan dawt tuk ruangah sunghno nu chuan rawl ei zong nan duh lai fing le tlang kip nan sur zan i me rem kho lo le ei chung pil lo caan ah tam lai nan retheihnak a par te lai tei rial u nan ca thlacam kan dai lai lo. Kan biaknak kan nunphung kan Chinram le vawlei hna hi kilven ding le humhak ding in Chinmi nih ṭuanvo kan ngei. CDF CNA lungdong lo le kam lo in suttung bangin dir rih u hringtu kan dawt Chinram caah. Zan mui ṭian in khuaceu dawh a tei lai caan kan hngak lang e. Sal si kan zuam hrim ti lo zalong tein khuasa kan duh. Bawipa pekmi kan ram hi zohcim lo in par bang in par chin selaw kan biaknak nunphung hrawk le dolh ah kan timtu chungin kan luat khawhnak ding ahcun Chinmi nih lungrual tein kan do a herh. Kan biaknak kan nunphung kan Chinram le vawlei hna hi kilven ding le humhak ding in Chinmi nih ṭuanvo kan ngei. CDF CNA lungdong lo le kam lo in suttung bang in dir rih u hringtu kan dawt Chinram caah. Zan mui ṭian in khuaceu dawh a tei lai caan kan hngak lang e. Kai lawm. Ah, zei hla na sak paoh na thiam dih. Nai rem viar biak ku. Kan i lawm taktak. Ram hla hi bantuk tete kan nan van kan sak piak caan ah hin Dr. Bawi le kei hi cu kan tui deuh ngaingai. Kan van i hnin thulh, kan van rok pah thulh la nuam ngaingai. Hi kan i lawm taktak. Mah kha mah hla kha uh, Marcy hla kha si si maw? Si Mercy hla kha a si ko. Si kan i lawm kan i lawm. Siah cun uh, bia lei ah kan van kal lai i keimah nih tawite uh, ka van chim ta lai i tulio kan dothlennak le dirhmun sining in ka siaherhmi tete le ka thinlung put le kan i tinhmi uh, dirhmun te kha update tete van tuah pah zong kha ka duh i uh, tuzaan ah rak kan zohtu mizapi vialte update tuah hmasa ka van duhmi cu Vaurawng Medical Center tiah kan ti lengmang mi mizaw kan ralkap hliamtuarmi hna kutke bunhnak le zohkhenhnak te Vaurawng team nih mipi hmangin tawlrelnak kan neihmi te kha kha medical center team Vaurawng hi medical rianṭuannak ahcun Chinland government i Chiang Mai Wanci ṭhan ah he hmun khat te ah rianṭuan ding in biakamnak kan tuah i sign zong kan ṭhu cang i tlamtling tein biahrennak kan nei. I vaurawng team kha medical team vaurawng kha kanmah lawng kan ṭuan ti lo tinak cu si. Chinland acozah Chiang Mai Wanci ṭhana he si lei rianṭuannak le damlo zohkhenhnak lei kam paohpaoh kha hmunkhat ah kan ṭuan cang ti kha mipi thawng ka van in thanh duhmi hna te a si. Le mi tampi nih atu bantukin Vaurawng nih rian kan ṭuannak tete thazaang nan kan pekmi kha nihin ni ahcun acozah zong a hon kan hon dir kho tikah acozah nih biatak tein kan lohma kan chiah ciami kha van pehzulh awk ṭha in hmailei zongah van pehzulh awk ṭha thai ding in khan atu bantukin mipi nih lohma kaupi nan rak kan otpimi phaisa tampi nan rak thawh i ahohmanh nih hliamtuarmi hna zohkhenh duhnak le zohkhenh awk i an rak theih lo lio caan ah mipi hna nanmah hmannak nanmah kutsamhnak thawngin Vaurawng nih kumpi kum thum chung ral ruangah hliam a tuarmi hna zohkhenhnak kan tuahmi vialte Bawipa nih thlaw a chuah i atu ahcun hmunkhat te ah Chinland acozah he hmunkhat te ah midam lo kong hliamtuarmi hna kong he pehtlai in hmunkhat te ah rian kan hon ṭuanṭi kho cang ti kha khate kha ka van in thanh na i a rauh hlan ah statement phunte zong a hon chuak te lai i dam lo Vaurawng nih medical ca i rian kan ṭuannak paohpaoh kha Chinland acozah i Chiang Mai Wanci ṭhan ah he hmunkhat te ah Krawng lei i kan doctor te kan sibawi te he khan hmunkhat te ah zeipaoh pehtlai tein rian kan ṭuan cang ti te kha rak kan theih pi u ti kha hawihlan te ah update van tuah ta ka duh mi si. Cun a pahnihnak ah tulio kan dothlennak kong he pehtlai in lungrualnak kong kan chim lengmang nain nihin ni ah lungrualnak kong a chim tam deuhmi paoh hi a lung aa rual lomi kha kan si hna. Leader a simi paohpaoh nih lungrualnak kan duh dih tiah an au viar, kan au viar. Asinain lungrualnak taktak ser a duh lomi le aa tim lomi kha leader pawl lawng hruaitu lawngte kut ah khan a ummi si lungrualnak kan timi hi. An duh cio nain kha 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 an tuah kho cio lo. Le khate khan ka van chiah rih lai. Le nihin ni ah kanmah vaurawng dirhmun thinlung put cu kannih vaurawng cu Chinland Council le Chinland acozah kha za za in kan dirkamh. Hihi hi kan miphun acozah an si, kan council an si i hi nih hi rianṭuannak hi ṭhawng seh tiah vaurawng nih cun an rak dirhka te khan nihin ni tiang an rak dirhka in nihin ni tiang hi thazaang kan pek hna i kan dirpi hna. Cu ve ah ka hon thanh cangmi medical lei zong hmun khat ah kan hon ṭuanṭi cang. Cucun hi vaurawng hmang in hin Chinland Council Chinland acozah nih thlakhat ah zarhkhat program an hman lai. Thlakhat ah zarhkhat hi anmah nih program an hman lai i cuti cun anmah he ṭha tein ceihṭinak kan nei. Cucun zarhkhat ah Friday night paoh hi Chinland Council Chinland acozah nih an duhmi mipi sinah thawngthanhnak le chimnak in program an hman lai. Fundraising si lai lo. Amah belte thlakhat ah voikhat zarhkhat tu cu Chinland Council he pe he hmunkhat te ah vaurawng team kha atu bantukin a herhmi fundraising kha kan tuah lai. Cun a tlangpi in Vaurawng team nih fundraising kan tuah tikah tlang kan au tikah Chinland acozah Chinland Council he pehtlai in phaisa hi kan i kua a tlangpi in. I cuticun hmunkhat te ah nihin ni mipi nih nan thawhmi phaisa vialte zong hi Chinland Council sinah khin a cayin le phaisa kan i kuat tikah kha vialte kha an sinah a lut hmasa. Kha a hon luh dih hnu tu ah khin a herhnak zawn ah hmannak hmunhma ah khan a hmangtu ding nih an rak lak i cuticun an hmanmi kha a si. Le cucu zeicahdah ka hon chim duh ti si ahcun Chinland Council Chinland acozah hi kanmah nih kan dirh i kanmah nih kan ṭhawnter lo i tha kan pek lo ahcun mi nehsawh awk men a si lai. Cucaah cun biatak tein mipi hna nih Chinland Council, Chinland acozah timi kha kan dirhkamh hna awk a si ti kha van langhter ka duhmi cu a si. Cucun atu lio kan dirhmun zoh tikah Chinland Council tangah a ummi defend kan ti lengmangmi Chinland ralkap bu kan ti lengmangmi hna khakha kan ralkap bu hi biatak te ṭhawnter a herh. Kha ṭhawnternak hnga ding caah khan biatak tein thazaang kan chuah ṭhan kha a hau. Midang bu dang kong ah kan buai ti lai lo. Kanmah ṭhawnnak ding tu ah biatak tein ṭan kan la lai. Midang cu midang an sining in um ve ko hna seh, an dirhmun ning in va dir ve ko hna seh. Asinain nihin ni ah kan Chinland ralkap, kan mipi ralkap hna, Chinland Council tangah a ummi ralkap an ṭhawnnak hnga ding caah biatak tein rian kan ṭuan lai, timhtuahnak kan nei. Cucaah cun a rauh hlan ah statement a hon chuak lai i Chinland Defense Group timi hika ah kan rak thanh cang lengmangmi kha thaizing kiptuah statement a chuak cang lai. Vaurawng zongah zarhkhat caan hmang in program ṭha tein kan ser lai i hika hmunhma zongah tlang awn thawngthanhnak kan rak tuah lai. Kha nih aa tinhmi cu Chinland Council tang i a ummi Chinland Defense kan ralkap hna biatak te ṭhawnter. Cu ṭhawnternak cu zeidah aa tinh kan ti si ahcun hriam a cawk bak lai i Chinland Council Defense nih an tlaih lai i kha hriamnam kha a hman bak lai. Zenkuan a cawk bak lai i kha zenkuan kha a hman bak lai. Kha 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 target in khan bat tein Chinland Chinland dirkamhtu bu kamlo bu timi kha hon dirh a si cang i cu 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 battak tein mi tampi nih chaw le va zong nan an rak pek cang. Atu hi minung a za in a min a pe cangmi kha kan si. Le cucu cu a rauh hlan ah biatak tein tlangau in mipi sinah thawngthanhnak kan hon tuah lai i cucu cu biatak tein nan thinlung chung cio rak chia u ti zong kha thawngthanhnak le update ka van tuah duhmi kha a si. Mi kanmah hi kanmah tein kan i ṭhawnter hau. Mi zeihmanh nih kanmah ṭhawnnak ding caah an kan sersiam lai lo caah kanmah ṭhawnnak ding caah kanmah tein kan i sersiam a hau ti kha cuti cu ka van chim ta duhmi kha si. Asiahcun update kan nei maw? Kan nei lo. Hmm. Kan nei lo sia si iang iang ka van sawm lai. Thlasa ding si loin tulio Thantlang operation kong he pehtlai in na siaherhmi mipi sinah van kan ruah ve ta law. Nangmah caan siseh. Seh Pu Mawi kai lawm. Biachim hi cu a van har ngai le kei hrang ah hin cun. Se Thantlang Thantlang lak a herh ning le Thantlang operation a biapit ning hi cu kanmah nih chim lengmang hau loin nan theih dihmi si ko. Le naite ah how does it min ka van philh suk. Vaurawng a rak ṭhut lio ah khan a chimmi bia ka thinlung ah bia chim ngaimi ka ruah ngaimi cu zeidah si ti si ahcun kannih kannih cu innchung dai inn inn dai nang inn dai tang nuam ah nuam tein thadam tein kan um lio ah kan ralkap hna cu ruahsur lak le cangvat lakah riahbuk hmanh nei loin khatikhan an kedenh pumdenh ni hmanh nikhat ni hnih chung i phoih lo bakin an ke hi man dih in cuticun ruahsur lakah ramdawt ruangah he chatiah thazaang an chuah, ṭan an la. Kannih cu zingkhat te rawl kan ei i meh thaw lo he kan ei hmanh ah kan zai, kan phun kan zai, kan nupi le kan zai hnawh hna, kan nu le kan pa kan zai hnawh hna lio ah kan ralkap cu zei meh thaw cu chim lo ei awk rawl hmanh nei huaha loin an thih hmanh ah rawlṭam bu in kan thihter hna. An thih hmanh ah tihal bu in kan thihter hna. Mah hihi ruah hin thinlung a fak taktak. Kan ram hi anmah anmah ram lawng ma si? Tei tahchunhnak ah teinak khi va hmu usih law kir ding dirhmun khi va dir usih law a ṭuan cemmi si kan i cuh la. A si kho khi ka tuah cem keimah nih. Cuticun ka tikhan ka tuah timi khi a cuh bak in kan i cuh ding ṭhiamṭhiam si. Atu hi kan ralkap nih hin zeitluk in dah na chawva an herh, zeitluk in dah na ngeih na ngeihchiah na chawva na thazaang an herh timi cu chim hau lengmang loin nan theih dih ko. Cu ruangah kan ram caah hin biatak te hin rian van ṭuan hna usih, thazaang chuah rih ko hna usih. Kan ralkap hi a zeilei i kan dir kamh khawh hna lo zongah an thih an thih le khika hmun i raldohnak hmun an kal tel ah hin cun rawlṭam lo tein tihal lo tein chia hna usih. Thil thlennak zong nei loin an thih zongah anmah uniform te he ciar thlikthek tein thihter an si. Zeitindah mipi hi kan siarem timi hi ka ruat tawn. Ahi ah hin cheukhat nih cun tlawmpal tete kan thawh kan chawva kan thawh hmanh ah hin ka tho tam tuk cang, hmun dang ka dang ah ka thawh cang an ti. A hmaan ko, nan ba ko lai. Na, na, a caan zong a van sau, dothlennak dothlennak caan zong a van sau le nan chawva nan chuahmi zong a tam ko lai. Atu kan chuahmi hmanh nih kan ram a thleng kho rih lo cu. Hi ruangah hin ṭan a hau rih, thazaang chuah kan hau rih. Kan ralkap ca hin kutsamh ko hna usih. Uh, an thih hnu an ruak cungah lungfah kan thiam tluk hin an nun lio le an dam lio ah hin zeitluk in thla ka ram caah ka, ka ralkap caah ka pasal hna caah thazaang ka chuah lai, kut ka samh lai timi lungput hi nei hna usih. Atu caan hi dai te um caan si lo. Kan ram caah biatak te i rianṭuan le thazaang chuah caan si. Ram a ṭhat hnu ah kan pasal hna nih khin nan chawva hi an herh la lo. A ruang cu anmah kutke te dir khomi, ṭuan kawl khomi an si. Atu cu a herh tuk caah anmah pumpak ca zong si lo, kan ram caah a si ko caah hin zei si poah ah Pathian nih a kan pekmi chaw le va hmang hin kan ram hi dirkamh ko hna usih. Caan ṭha um lio te ah hin kan ṭuan ding si. Caan ṭha um lo a um ti lo hnu ahcun i chir lawnglawng a tang ko. Cu ruangah cun kan an nun chung an dam chung te hin i chir ding nei lo te bak hin kan ralkap ca hin kut samh ko hna sih. Ka chim voi za chaw le va cu dam chung paoh cu ṭuan kawl khawh si, kawl hawl khawh si. Sinain nunnak cu a dih cang hnu ahcun kirh ṭhan i nunter ṭhan khawh si ti lo. Cu ruangah kan ralkap ca hin biatak tein kut samh ko hna usih. Thantlang lak zeitluk in thla biapit. Thantlang kir let ah Thantlang kan tei cang, Thantlang kan lak cang timi thawng theih na duh tluk in kan ram caah kut samh hi daithlang hlah duh ve ko timi kha tuzing caan ah van chim ka duhmi si Pu Mawi kai lawm. Kan i lawm tuk yang yang. Ah, na chimmi ṭha taktak. Ṭha taktak si kan i lawm taktak. Biakku zong kha rak ei tim tuah ve law ka van in sawm ve lai i. Kha ti cun update kan nei maw? Ci tunai kha Dr. Boy. Hmm. Ang yang kha bia an chimmi kha vei ah Thazaang a van chuahter ding ka hei ruah le Van Ceu Cung Thantlang sinin hliamtuar hmasa dawr zakhat a van a van lut. Kan i lawm tuk tuzan caah cun sunglawi tuk kut beng hna usih. Hmm, kan i lawm tuk. Biakku in sawm colh ning. Kanmah zan si kaw vaurawng team zan. Hmm. Hello, Pu Bawi, kai lawm. Uh, biachim hi cu kan ti kho pah lo nain zei si poah khan van chim ve lengmang ko seh law. Atu cu kan chim cha bantuk cun Thantlang operation kal cuahmah lio a si le vei ho po nih hin biachim thiam lo bu zong ah thiam ve hi kan hau, chim ve si kan hau le ho po hi nek ve kan hau le mipi a kan zohtu vialte zong kha rak i hne ve u. Le tu kan chim cha cun atu a kan ralkap pawl hna zong Thantlang operation hi tlawmpal te a vun sauh deuh cang tikah hin an ba ngai la mipi zong hi an ba ngai la vei hi cu Laimi hi cu vok tiah lungtho hi kan hmang le Thantlang operation van tuah ka khan kan lung kha van tho thluahmah le ngaihchiah chawva kan vun pek thluahmah hna le Vaurong si zong ah GTRO si zong ah Chinland Club a dangdang si zong ah update cawk lo hin update kan vun pek hna le atu cu caan a vun sau pah cang le mipi zong hi kan tha vun ba ma si maw zeitin dek kan moral ma van dong ma si maw zeitin dek update zong hi tuah ding zong hi kan van nei huaha ti lo le mah ti dirhmun khan kan van dir le tu kan chim cha cun atu lio le bang cu kan nih GTRO te pawl nih khan atu Thantlang operation kha an kalpi cuahmah lio mi ka si le kan nih nih Vaurong nih hliam a tuarmi kan ralkap vialte hna ca khan tlang kan au cuahmah lio a si le a biapi tukmi a si atu lio la bang cu sizung kip ah khin kan kan ralkap lawng te bak hin si hna le atu kan chim cha cun sili ai zong hi a herh cun naitan zong ah kei cu Thantlang operation chim lo in vei ah atu i tlang kan van au cuahmah lio mi hi ka van chim chih la le kedenh cian i phah puan chantlinh makha kan herh tiah an rak chim cang ko kha le hi tluk in vei an herhnak kong zong an chim cun zapi zaran cu kuanfang cawknak ah hin phaisa a tho lomi hi kan tam ngai a tho duh lomi zong hi kan tam ngai le hi bantuk tel kan thawh duh lo ah hin kan ralkap hliam a tuarmi ca tel Thantlang operation lio kan ralkap hliam a tuarmi tel i pha khu chian tau chian tau cun vei keden keden chian khi cu phaisa tuak kan van thlen la bang ah cun India in khin zahnih zathum hrawnghrang te khi a si zahnih zathum hrawnghrang khi cu dollar in van tuak ah khin cun fangkul fanghra fanghra hrawnghrang te khi a si le fanghra nih khin tam nawn khi a cawk khawh kan ti la cu mah kha kha a si le tutan ah tlang kan au chung hi saupi kan au la lo tlang kan au caan te lawng tlawm te lawng a si la le tlawm te lawng a si le mah lio ah hin kan kan mipi vialte zong nih khan vei zei kan ti hnga zaangfahnak tein hliam a tuarmi kan ralkap vialte tel hi cu pakhat te tel hi cu i pha puan pakhat te tel kan cawk khawh piak hna a si lo si le ka denh cian India in India rupi in zathum man zahnih man zali man mah pakhat te tel hi cu kut rak sawm ve ding in kan in sawm hna. Dothlennak i ngaihchiah chawva Bible ca nih a chimmi khi Matthai chung i a chimmi khi nan chawva a umnak ah nan lungthin zong a um a timi khi a hmaan takmi a si. A ruang cung zei ruangah dah mi pakhat nih hin ngeih dothlennak ah hin a kut a samh peng le a kut a samh pengmi khi a samh pengmi zungzal khi an si ko. A samh lomi khi a samh lo zungzal mi khi an si. Test ve hmanh u. Dollar fangkul te tel hmanh khin test hmanh u. Ram le miphun ca pek peng hmanh u. Nan pek peng ah khin cun nan lungthin zong khi dothlennak ah khin a um deuh la. Cun nan lungput le nan ruahnak le zei kan ti la nan ngaihchiah chawva tiang siseh nan lungthin khi a um deuh hrimhrim la. Kan miphun ca hin nan ngaihchiah chawva zong nan thawh lo tikah khin vei miphun dawtnak kan ralkap nih an temtuarmi khi van tem innpi nak hi a tlawm deuh kan ti la cu nan ngaihchiah chawva he bakin khin rak chuak man u. Thlacam piaknak le khi ti ti thawng relnak lawng in khin cun vei kan kan thisa ummi khi a tlawm deuh rih kan ti la cu ramdang a bik in ramdang ummi le bang nih cun vei nan ngaihchiah chawva he bak in rak tho peng hmanh u. Cu kan chim sa cun zei ruangah dah a tho pengmi khi an i nolh peng atu lio hin vau ruangah hin a tho pengmi ai nolh pengmi rumro dawh an si hna cu aw. A tho pengmi a tho pengmi an si peng le zei ruangah dah a si ti si ahcun an thawh deuh le ram le miphun an dawtnak thisa kha a lut deuh a tam deuh le an ngaihchiah chawva a umnak hin an lungthin zong a um ve deuh mah ruangah cun a tho pengmi khan thawh peng ve nak a si. Mah ruangah cun a tho rih lomi zong nih khan van test hmanh u. Vei atu in hliam a tuarmi kan ralkap pawl caah fangkul tein nan duh lo si le thlakhat ah fangkul te hi voi hnih peng ka thawh la hei ti bantukin khin biakhiahnak tuah um hmanh u. Dollar zakhat kan ti khawh lo a si zongah vei fangkul tein i tel peng hmanh u tlang aunak pakip vei tahchunhnak ah kanmah Vaurawng kan si zongah GTRO si zongah Chinland Club si zongah KK Zin si zongah hmun dangdang tlang aumi pawl sinah khin fangkul tein khin thlakhat ah voi khat voi hnih khi fangkul tein i tel peng hmanh u. Nan lungthin cu ai dang bak la nan vei ram le miphun nan sia herh ning te khi nan thisa um ning te kha ai dang deuh hrimhrim ko la cu. Mah ruangah cun zei kan ti hnga mipi a kan zohtu vialte zong nihin ni tiang kutsamh mi tampi kan um lio ah fangkul te hmanh a chuah kho rih lomi tampi kan um rih. Mah ruangah cun na ngeihchiah chawva in khan ram le miphun na dawtnak dingmi zong rak test ve ko, rak kho ve u na, na lungthin zong kha rak test ve ko timi zong kha vei van in sawm ṭhan hna ka duh. Le tu kan chim cha cun vei kanmah cio zong kan si khawh tawk cio in ṭan kan la ve. Vei kan nih hi ngaihchiah chawva in a tho khomi cu kan si lo nain aw le zai in ai hne ve mi kan si, vei ṭan a la ve mi kan si. Cu lawng si lo atu lio Thantlang operation hi cu a biapi tuk lio a si lo hmun kip ka kip ah kan vak kan vai ve a herh ve cu kan ti. Cun mipi zong nih khan vei nan ngeihchiah chawva kha rak sam chinchin u. Atu tan hi cu ramleng i ummi lawng hi si lo Thantlang operation hi cu ho paoh nih tei le lim kan duh tukmi a si caah hin vei ram chung i a ummi pawl Thantlang i mirum mi pawl zong nih hin nai ah vei General Secretary ma si Ana Par hi GTRO kan ṭhut lio zong khan update a van tuahmi te kha vei rengkun i a ummi ralzam kan Thantlang ralkap Thantlang mipi a rum deuhmi pawl zong nih an van thawh. Cun Mizoram i ralzam i a rum deuhmi pawl zong nih an thawh. Khuachung i ummi pawl vialte zong nih zingzan an mehhang ti an thawh. Atu lio hi a lam kip in khuazei ka hmun paoh nih hin ngeihchiah chawva Thantlang hi cu Pathian nih kan zaangfah sehlaw lim usih ti kan duh viar cio mi a si caah anmah le an umnak hmun kip cio in ṭan an lak viar cio le ramleng hmanh chim lo ramchung mi vialte ralzam mi vialte zong in he tiang ngeihchiah chawva in ṭan an lak cuahmah lio a si le mipi a bikin dollar phaisa aa tawngmi le bang nih hin cun tu kan chim cha cu fangkul hin hneksak hmanh u nan lungthin nan ruahnak hi ram le miphun ca hin ve nan lungthin a um ve deuh hrimhrim ko lai. A pe mi ho paoh nih sik peng le cak peng hi sele maka kha a pe rih lo mipi kha biapi bikin khan kan van in sawm duh mi hna sele a bikin tuten Thantlang operation ca hin ṭan la rih hna usih law kuan fang cawknak phaisa kan sian lo a si zongah pek kan lungthin a um lo a si zongah hliam a tuarmi kan ralkap vialte ter hi cu cian thau a si lo si le vei kedenh cian i pha puan chantlinh pakhat te tel zalh piak lo in cun tuten tlang kan au mi hi rak kan zoh tak rak kan lanh tak sual citcet lai hlah u timi te kha ka van in chim ka van chim khawh tuk siseh law kai lawm tuk. Chim sual mi ma cun rak ngai thiam te u law kai lawm. A ṭha tuk e. Tuzan yang yang he kan ruahmi ṭha tuk biak ku. Ṭha tuk kan i lawm taktak. Siahcun Dr. Boy nangmah ka van in sawm lai i caan tawite update tuah pah zong in. Yang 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 le pu van van chimi bia te kha van van char ta ka van duh i yang nih kan ralkap hna hi thil thuam hi an cin bu a ṭeh bu an serem lo tuk bu in an nunnak an liam hna i ṭam hal bu in an ti hal bu an rawl ṭam bu in an nunnak an liam hna i pasal patling kam lo chuncha bang a di ai chong ve i hruang bang ai chong ve miphun ram caah hika li a kasa a laih mi gym a kal lengmang mi nak hmanh a fit deuh mi an si. Cu tluk a fit mi pasal ṭha bak thlan a thaizing ah thlan har tete ah an liam cheukhat. A thaizing ah cheukhat cu mi nih khel leh chom le sanpioh tuh chom le hruai chom le cuti dirhmun cu an phan hna i khakha mi kan miphun ca kan ram ca khakha an dirhmun cu an si cuahmah ti kha atu ah hin kan theih cuahmah kan mit nih a hmuh cuahmah kan hna nih a theih cuahmah i khakha hohmanh khi vai sin pia len awk zong khi a hau lo kan hmuh cuahmah ko kan theih cuahmah mi kha si. Pu Van nih van chimmi ai hliammi cheukhat nih kan nih cutin kan si cang ko le a ṭhawng deuhmi tu khi va ṭhawnter deuh hna ral va do kho hna selaw kanmah tu hi cu tin si ko usih ti i kan ton hong tong ko cang usih ti bantuk ka si i zeitluk in dah anmah kan ralkap hna pakhat le pakhat karlak ah ral tei hi an duh i cuticun khi biatak tein an thinlung an thlarau tiang khin pakhat le pakhat khi ral tei khawhnak thazaang hi an chuah. A kan liamtak cangmi tuan deuh hrawnghrang kan rak theihmi an thla hmanh hi khi a kal duh lo. Cheukhat cu mah cu kan hmuh ko hna kha an thla bak an kal duh lo i khi phunphun khin ṭha te i bia cah ta le bia riah ta lo ahcun an thla zong hi ral hi doh an duh peng. A hong tangmi nih hin ral hi ṭha tein an van do duh lai lo i an van daithlang lai i kan thihmi hi a lakin kan thi sual lai a nungmi hi an hong daithlang sual lai ti kha an phan tuk ruang khan an thla man hi fawi bai ah khin mithi khua in an kal duh lo ti tiang kha kan theihmi kha si i cucu atu kan ton cuahmah mi si i a hong tang rihmi a nung rihmi nih hin hi kan dothlennak kan tei khawh tiang biatak te i lungrual ṭangrual in thazaang kan van chuah hi a van biapi taktak mi kha si i hinak i a biapi deuhmi thil hi atu lio kan dirhmun ahcun a um lo ti u selaw hi vawlei cung dirhmun cu kan palh hrimhrim lai lo. Zeicahtiah a phunphun in kan ralkap hna an ṭhawnnak hna zongah khan thazaang kan chuah hau. Cucun ai hliammi hna ca zongah khan chat kan i zuan hnawh i kan i zoh hna a hau. Cucun khi a kan liamtakmi ka bantuk kan pasal ṭha hna zong kha kan si khawh ning cio khan i hnemhnak le hramhnak le bulhnak zong kha kan tuah a hau i hi vialte hi atu ah hin a kenkip khin i anmah le an zawnka sining cio kha an biapi tuk mi lawngte kan si hna kha mipi a dam ko rihmi a cawlcang kho rihmi a ṭhawng rihmi hna kan dihlak tein hihi kan rian bak a si i critical moment critical period bak ah atu hi a linsa taktak mi le a pical taktak mi thih le nun ri ah kan um do or die timi kan cawl lai maw kan thi lai dah timi dirhmun ah kan phan kan cawl kan cawl chih ko lo ahcun kan thi dih lai Kan minung tampi zong kan thi lai. Cucu kan miphun zong a thi lai i kan biaknak tiang a thi lai. Mi cheukhat nih tu ah hin biaknak le biaknak lei le hi bantuk dothlennak lei kongkau hna hi khi a ṭhen khi khi a pehtlaih thiam ter thiam lomi kan um. Ai ṭhen ko ke politic le religion cu ai dang ko ti bantuk phun nih bia rak chimmi hna pastor cheukhat evangelist cheukhat zong atu han kan um i hihi an khuaruah ning hi zeitindah Bible an rel hnga ti hi ka ruat ngai. Zei bantuk Bible zeitindah Bible an hmuh an rel hnga? Atu ah hin North Korea te hna khi zoh usih law cuti an ngamh ko cu North Korea te evangelist hna an va ṭuan ko. North Korea te thla hna an va cam ko. Ahodah North Korea thla cam ngam? Uknak timi hi uknak ṭhalo tangah hin zei thil ṭha hmanh ai tuah kho lo. Thil ṭha tuah dingah Pathian nih ser ṭhanmi kan si. A hrin ṭhanmi hi thil thil ṭha tuah ser ṭhanmi kan si. Asinain uknak ṭhalo tangah thil ṭha hi ai tuah kho lo. Phung kan chim lio pi hmanh ah khin khi ana in mi vialte an kan ṭhawl khawh. Kan biaknak an kan khanghpiak ko. Atu ah biak an chung hna an zun hna an zun an ek hna an ek i zeidah kan tuah khawh atu ah hin le cucu dirhmun kan phan cu ahcun thil ṭha tuah khawhnak hnga dingah hin thil ṭhalo hi doh hmasa hi a hau hrimhrim mi khi si. Cucaah cun hihi a fairmi kan tuah hrimhrim awk a simi biaknak zong ai thawh bak i a tho um bak i a cawl caan bak khi si i biaknak cu ai sai lo bantuk a um a si ahcun kha bantuk biaknak kha cu khi biaknak taktak zong a si pek lai lo. Khakha thil sining khi si. Le cucaah cun hi zawn te ah zong kan dihlak tein atu ah hin kan cawl dih hna a hau. Pastor te zong atu ah evangelist zong ke cu cah bak ka duh hna ka hin i phung an chim ah anmah hi zapi sinah hmunhma an ei cemmi le caan an ei cemmi an si i zapi zara le bang cu thawngṭha chim hmanh hi i on a si lo tikah anmah lawng hi an va thiam tel thiam lo tal ah nolh ter peng i kan ngut cuahmah zong kan hnar cuahmah zong anmah ṭhiamṭhiam kha chimter peng kan si. An va thiam ahcun ṭha te. Asinain ka bantuk mi thinlung kha atu bantuk caan biatak tein hliphlauter a hau i anmah nih khan caan kha mipi he ai pehtlai cem an si tikah phung a chimmi mizapi he ai pehtlai deuhmi mipi sin he public ah bantuk biacaan a neimi paohpaoh nih cun kan dothlennak ca thazaang chuah herh ning hi an sermon rak zong ah khan mi panga tal mi panga hra tal cu an tenh hrimhrim a hau. An tenh hrimhrim a hau. Ka cu a tenh hi bantuk a tenh lomi hi cu dawtnak taktak a nei lomi khi amah pumpak thangṭhat kawlnak le amah thiam duh thiam co duh ruang i thawngṭha a aupi mi na ka hmuh bak hna atu bantuk caan ah hin cun. Cucaah cun kan pastor te evangelist hna zong kei cu kan nawl bak hna i atu bantuk caan nan phungchim nan sermon lakah khan mi panga tal mi pahra tal cu dothlennak ah kan dihlak tein lungrual ṭanrual le thazaang chuah viar a hauhnak kong a bik in kan mino hna hi zeiruang dah ti hin an daithlan i dothlennak thazaang an chuah duh an chuah khawh lo ti ahcun pulpit cung i thawngṭha kan i chimmi pawl a hmaan lo ruang a si. Hi nih hi nih hin mino pawl an zeihmanh atu ah hin an duh paoh in hotel sangsang ah rian an riak hna i bawlung chuih ni man ah khi khi tangka thongkhat va ticket thonghrang liam a poi in ti bak lo. Hotel thang hotel an va riak hna rawl an ei tip money tol a cheng an pek hna. Kana pawl nih khan do dothlennak ca hin pia khat hmanh an thawh rih lo tu hin kan theih bak hna pia khat hmanh an thawh rih lo. Hi kan standard sang ngai in lahkhah ṭha rian ṭha ngai zong an tlai hna. An duhmi thil cu an duh tawk in motor ṭha ṭha an cawk in an mawngh hna. Dothlennak ca pia khat hmanh an thawh rih lo. A ruang ke cu ka zoh ve tikah a ruang cem cu kan a bik in i ka message hi kan dothlennak kongkau hi kan thinlung chung tiang phan ding in kan i chim thlu lo. An thinlung ah a um lo. Cucaah cun hiti thazaang chuah zong an theih lonak cu si i a ruang cem cu atu ah tahchunhnak ah atu ah kan pale hna dothlennak le kan pale hna bia biachim ding caan hong phan i an chuak viar ko homan an ngai duh lo an ngai huam lo. Biakinn pumhtu kha cu duzong duru zong ah Pathian kha an hei biak ve ko caah khan an ṭhu i bia kha an ngaih ve i kha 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 bia an ngaihmi zawn te ah khan tenh kha hau cang. Dothlennak ai pehtlaimi herhmi kongkau hi minute panga tal minute pahra tal kha mino pawl kan diak tein Khrihfa a simi Pathian a ṭihmi Pathian a zum taktakmi dawtnak a neimi paohpaoh nih kan dothlennak caah hin tazang chuah viar herhnak kong hi kan man kan chim an chim ve hrimhrim ka hau i cucu pastor le evangelist phungchimmi paohpaoh nih hi rak tenh u. Nan tenh hrim a hau. Nan tenh lo ahcun nan thawngṭha bia chim hin dawtnak ai tel lomi thawngṭha a si ti kha cu keimah pumpang ka hmuh ning kha a si i Kha kha a palh zong kan palh zongah kha kha cu keimah hmuh ning ka si ve. Cucun pakhat van tan van chim ṭhan ka duhmi cu atu ah America hi ram ṭha cem a si. Dothlennak a rak tuah hmasa cemmi an si i democracy ram hmasa cem zong a si i atu an ram hi systematic tein an ser i vawleicung rammi vialte nih tohmi vawleicung ram vialte a kan cawmkiangtu a kan zohkhenhtu a kan bawmtu ram ah ai chuah. Le cuka cu kan hong phan le thluachuah kan dong kan ti le motor ṭha ṭha inn lo ṭha ṭha sianginn ṭha ṭha sizung ṭha ṭha a phunphun a ṭha tukmi hmun le hma nih atu an khua kan sa hna i thluachuah phunphun kan rel ka ti cucu Pathian thluachuah kan ti. Khakha vancung in vanmi nih an hong tuahpiakmi hna si lo. Anmah minung te nih he ti an tuah i mah kha system kha an zul i ram ṭha hi an sermi si i kha bantuk khan kan khua kan ram hi chuahtak zamtak ding men ah hin Pathian nih hin a rak kan pekmi kan si lo. Khi mi ram ah khi miphun ah khin a kan ser i hi ram ah khan a kan chuahtermi khi kan si lo. Kan ram kan miphun caan leiba kan nei dih. Atu America nih hin American National Debt timi khi ram pumpi nih a leiba hi 35 trillion a si. Tan thong 35 hi America cozah a leiba a nei. Cucu America population milu milu relnak ke man rel tikah milu rel million 300 hrawng a si i million 300 in van phawt tikah minung pakhat ngakchia pakhat a chuah ah hin leiba tingkhat renglo deuh te a hong chuak. Leiba a cham hrimhrim hau. Mah kha ai cham hrimhrim a hau mi khi si. A cham a cham hlah ti ahcun an cham. Na tax tha tein tax an pek mi hi a buak tlak an tuak tikah minung pakhat nih hin a chan chungah hin tax hi ting nga hrawng hrang an pek ta dih. Hi America cu an tax an pek ta dih cu an nunnak an liam tawn i chim duhmi cu an chuahka leiba ting khat he khan hong chuak hmanh hna sehlaw an thih tikah cun tingli kha an cham ta ting khat an cham pinah khan tingli kha ram miphun caah hin an pek dih ta. Chan a tawimi lam cu an chan va tawi fam cu te asinain a buak tlak in an tuak ning ka si i ram miphun ca in an ram an an chuak menmen lo. Tax an pekmi vialte kha an van tuak tikah minung pakhat nih hin dollar tingli hrawnghrang hi ram miphun ca hin an leiba an i champi nak hin an chiah ta cio. Cucu ram an America ram a ṭhancho ning khi a si. Kan nih te hi chan hi kan nung cang i kan khua kan ram kan i ti ve i atu an te kan ram ca miphun caan zeizat dah kan pek cio cang. A bik in atu dothlennak hi tluk in micheu kan hawile hna nih an nunnak tiang an pek i an pum cheu bang an pek i kan i te zeizat dah kan pek cang. A vui mai ngam a vui vai ngam ding kan si maw? Pathian Pathian thluachuah ti hna i a rel a dong ngam ai lawmhpi ngam ding hmanh khi kan si maw ti zong khi cu ruah ngai hi kan hau atu ah hin. Cucaah atu ah kan i kholhmi he kan thawhmi zong hi a tam kan ti men ko lai. Asinain kan hmuh kan tonmi kan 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 ṭuan lomi dothlennak kan pi kan pu nih zeihmanh ṭhek zong an rak pek lomi thisen zong an rak pek lomi ram ah thluachuah a relmi pawl hi hi nih hin khua kan ruah deuh i atu kan ram kan miphun caan biatak tein thazaang kan chuah kan cawl cio dingmi hi a van biapi tuk mi nih kan theih cio a hau mi khi a si i cucaah cun kan miphun kan ram ca hin leiba kan nei dih leiba kan nei dih ti hi i fiang hna u law hi leiba hi kan cham lo si ahcun vawlei an lei kan ba kan nunphung ah lei kan ba kan bia kan hla lei kan ba kan miphun sinak miphun identity cung an lei kan ba kan tuanbia ca an lei kan ba a bik refugee ram leng phanmi le bang cu kan ram a chia tuk nun awk a ṭha lo ti ruangah ramdang min an kan zaangfah ruangah ramleng khua a sa khomi kan si na i cu ruangah cu kan leiba hi a ngan chinchin kan cham hrimhrim cio khi a haumi si i a ṭhatnak cu kan cu Khrihfa zumtu kan si. Leiba kan cham tikah hin Khrihfa zumtu cu Pathian nih kan leiba kan chammi ah khan minung nih cun leiba va cham a si men ko lai Pathian nih khan laksawng a rak kan pek. Cucu kan Bible chung cu na thai pahra chung kan hmumi khi si. Khi khi dawtnak a va si cang caah khan zei thil thil ṭha nan tuahmi hmanh a lak a si lo a timi khi si. A tuahmi phun ca ram ca kut kan sammi vialte hi a ngaih a herhnak bik zawn ah dawtnak taktak a si caah khan dawtnak sernak taktak a si caah khan mah kha a lak a si lo. Cucaah cun a donghnak ka chim ka duhmi cu hi kan Bible chung zongah Matthai 25 chung kan hmuh khi Pathian ka ke le ummi hna nan i chiat serhmi hna a ti kha ka zawt nan ka zoh lo ka herh tuk lio caan nan ka bawm lo tho a chim ko lo minung le minung kan i herh tuk lio caan khi Pathian nih khin kan khi amah minung ai aw in minung ah mui ah i lang in minung kha dawtnak ka herh hi pakhat le pakhat i daw u kan tinak kha si kha bantuk caan i kut a samh lomi pawl kha nannih Pathian chiatserhmi na ka kel um hna mei chungah khan khuachia cai sermi mei vai paih ko ti tiang kha Pathian nih khan chiatserhmi tiah na kan timi kan si. Cucaah cun atu bantuk caan i ai phet chemmi a khiar carmi hna kan si ahcun Pathian chiatserhmi hna kan rak si sual ko lai. Cucaah cun hi ṭha tein ruat hna usih law hi tluk in kan ram kan miphun nih fak tuk in kan min fak in thisen bak he zual a kan kawh cio i zual kawh a khirhmi miphun kan si lo. Zual kawhnak thawng lawng te ni chiat te kan theihmi si. A ni a zual tuk e kan kan pasal ṭha hna an zual tuk hi kan pasal hna an an kan liam tak cuahmah hi ti zual kawh thawng ai theihter lomi a hna ai chehtermi kan si si ahcun zei bantuk minung dah kan va si hnga? Cucaah cun kan leiba cio i cham hna usih ti kha ka van chim khawhmi si kai lawm. Kan i lawm. Kan i lawm tuk. Sa Pu Van teh tlawmten nai nolh duhmi um maw? Hello, siseh, update ka van tuah pah lai mu. Pi Biak Lawm Par, Hakha le hliamtuarmi ca dollar 100 ka van i nolh ṭhan a ti. Kha kutbengnak he van lawm ta sih. Siseh, tawi patik tein nihin tuzan cu vaurawng kan caan a si i chimnak chim duh zong ah khin a caan um lo ti awk kha ṭha lo i nihin i kan dothlennak le Pathian bia tiin van ti ta ning law kai laklawh ngai ti awk tlak khi si. Sihmanhsehlaw Pathian nih zeidah a kan timhpiak timi tu cu kan hngalh khawh lo caah Pathian cu pakhatnak si ko. Nunnak cu Pathian ta a si i minung kan nunnak cu. I atu ah Dr. Bawi zong nih a van chim i pastor te kong le kan zumhnak kan Khrihfa sinak zong kha a van chim. Mah hin kei cu fianghlang tein ka chim ṭheo tawn mi si. Thlarau lei thlarau lei lawng kan ti ahhin kha vanlawng cau hlah usih. Vawlei hi zoh pah usih. Cu lo ahcun kan i chuih lai le kan i tengbui lai ti hi kei ka bia tawn si i kei zong ka zumhnak zong si. Mah bantuk a si tikah Kum hi tiang kan si cang le kan mino hna nunnak a liam le hliam kan tuar hi kum hnih chung bantuk hi a um bal lo. Hihi zeidah a si? Kan i hliamkhuai i kan va thih kan van loh tikah aw chantawi Pathian khuakhan cu kan ti. Tlaih awk a ṭha lo cu teh a chan tawi kan ti. Mah vialte kan fale kan nau le kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna hi tluk i an liam ah hin vanchiat lawngte cu man va si hnga ti hi ka ruat tawn i a caan lengmang ahcun kai hngilh lo, ka celh lo. Cucu nihin ah hin kan pasal ṭha hna a zat chimphung a si lo caah nan theih ciomi ka si ko. Zeizat nih dah hliam kan tuar cang? Zeizat dah nunnak a liam cang? Kum thum chungah zeizat dah nunnak a liam cang? Cucu kan dihlak hin kan fian awk a si ko cang. Dr. Bawi nih a van chimmi Miphun dawtnak kong bia kan in ruah hna lai tiah kan mino an ra duh lo a timi kha khakha si. Miphun dawtnak, ram dawtnak thinlung a kan neih lotertu hi ahodah an si timi khi kei cu ka ruat peng. Victoria Camp i 19 ka tlun lio zongah ka rak timi kan pu le pawl miphun dawtnak kong chimh nan kan duh tuk chimh awk nan theih tuk vawlei cung hmanh ah chawrmi biachim holh rel le theih kauhnak ah chawrmi bak nan si nain kan ram ah chim chimnak hmunhma nan nei lo pulpit nan nei lo cucaah cun pulpit kan ram ah a nei cemmi cu kan pastor te hi an si Cucaah kan pastor te nih hin a hlan te khan nanmah kha miphun dawtnak thinlung rak nei ikpak u law hi huah hi kan huah hnga lo nihin ni ah hin. Pastor ani ani kan ti hna lo mu. Khrih dawtnak kong, Khrih zumhnak kong he tiah zarh khat ah Zan thum lengmang nan kan chimh nain dawhawh cu hmanh ahcun kan i fian khawh lo cu aw. Kannih Chin miphun Lai miphun hi miphun dawtnak kong hi ramchia uknak tang i khua a sami kan si tikah chimtu kan nei lo. Kan thei kho lo. Chimh lo ahcun zeitindah an theih lai tiah Baibal nih a kan ti kha. Ahohmanh nih an kan chimh lo i kan thei kho lo. Cu i a kalmi khua a sami kan si caah CNA, CNF miphun ca i an dirnak kum 30 le kum sarih kan si cang. Cu tluk i a dir miphun caah sinak vialte ai pemi a ummi a neimi miphun nih miphun dawtnak kong kan hei theih khawh lo ning hi ruah ah hin ngaihchia taktak khi dawh kan si. A hlan te khan rak nei u si law atu i ram thumnak a ummi vialte kan phak ka khan tha thinlung kha rak nei u si law nihin ah hin hi hua hi kan huah hnga lo. Kan tuar a nem deuh hnga. Kan milu tlawm deuh kan liam hnga. Hliam tuar kan tlawm deuh hnga. Cucu kei cu i pheh thuh lo tein fiang tein ka chim ngammi si. Ka chim sual a si zong si le a ka ngaithiam ka ngaithiam duh hlah. Cucu nihin i kan tonmi a dik tak i kei ka hmuh ning a si caah cucu nihin ah hin kan i fiang dih. Cucaah cun atu a tang dihmi kan caan ah hin zeitindah milu tlawm deuh kan liam lai i milu tlawm deuh nih hliam in kan luat lai tinak ka ah hin Pathian cu pakhatnak si kan auh peng kan chawnh peng ko. Sihmanhsehlaw amah nih a kan timhpiakmi kan liang ah a kan khinhmi ka chim cia nolh peng ko ning. Nangmah le keimah kut ah a thiang tukmi amah thluachuah dollar hi i ready hna usih. Cu lawnglawng ah cun Laimi kan him deuh lai i hliamtuar kan him deuh lai. Kan teinak kan hmuh hi a rang deuh lai. Teinak kan hmuh a ran deuh paoh le kan him tuan deuh lai. Cucu a fiang komi a si caah atu a ra dingmi ah hin a tho tawnmi vialte kha rak ready rih u tiah kan sawm hna. I chap ko u, i khinh ko u, kan rian pei a si cu tiah ti ko u sih. A thei lomi kha cu tete khan va um ko hna seh. Zeiti ṭha tiin uh, ka lung um bia ka van uh, langhtermi si. Pu Alex kai lawm kan caan zong dih dengmang kai lawm. Hmm. Kan i lawm kan i lawm. Si. Uh, update hna kan neih sual pingpang si le kei cu ka nei lo hi. Uh, um sual si van thenh si law donghnak lei kan kal pa ko hna la aw. Si update ka hin uh, Lalramthang Dawn uh, dawr zakhat ani hi a ram thawk tein uh, tu bantuk tein uh, kut tawi bal lomi Vaurawng ah hin 2021 lio khan amin kan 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 lang pengmi si a thawh pengmi cazin chungah hin an tel ve mi si kan lawm cucun Lydia Lydia Lian Matupi si i Thantlang hliamtuar hna ca dawr 50 na pin cu update van tuah khawh mi si sunglawi tuk zan ca an cun kan kut beng hna usih. Hmm. Kan i lawm bak tuzan i uh, a van thomi hi sunglawi khunmi ko hong lo. Uh, cucaah cun kan i lawm tuk hna. Thaizan zongah thawh khawh an i zuam hna lai. A ruang cu uh, kanmah duh a si lo nain hliam kan ralkap nih an ton tikah chim hau lo in atu cu kan theih dih cang le an live an bo ah cun an ton lio i a fah ning zeizong vialte kha kan theih dih mi si. Cucaah cun chim lengmang hau lo in kan zoh sawh hna awk a si lo caah khan hliam tuarmi caah hin thaizan zong kan au rih ko lai. Tlawm tete si kan ti hmanh ah ai fonh tikah hin an rak ṭhahnem i tampi rian a ṭuan peng ko. Cucu mithmuh kuttong in vaurawng nih kan hmuh. Zeicahtiah zan fatin te 50 100 fangkul 30 kan kut kan samh cio mi tete kha ai fonh lengmang ai fonh lengmang tikah thla a dih tikah cun rian tampi ai ṭuan. Cucaah cun a thotu vialte zong nan lungdong lo tein rian tampi kan ṭuan cuahmah ko. Kan Lai phungthluk ah kutte kutte le zawngza Ti si ko lo maw cu? Lai phungthluk kan chim lo nak zong sau ngai cang le kutte zong za ti si kutte le zong za ti dak. Ah cucu si. Ca cu kut kan samh cio tikah ah a ṭhahnem minung pakhat caah cun tlawmte a lo nain minung tampi nih tlawm tete cio kan fonh tikah khan rian lian nganpi ai ṭuan lengmang. Cucaah cun thaizan zongah kut samh khawh i zuam hna usih. Kan tha chia bal lo. Mipi nan tha chia lo. Cucun kan tha hmanh va chia seh law kan i hnek hrimhrim a hau. I hnek caan bak a hong chuak. I hnek lo ahcun ral kan tei lai lo. Kan i hnek ahcun kan tei ko hna lai ti kha kan fian ding a si. Donghnak ah minute pakhat chap ka duhmi cu kan ram ah atu ah laklawh ngai in kan ummi kong ah hin an nih e kan nih e a fair e fair lo e cutin a si e khatin a si e timi a pelpawi tete hi fak piin kan i buaipi awk a si lo. Kan inn thlang a simi AA pawl nih an khelmi le nihin ni Chin miphun ralkap nih le Chin miphun nih kan khelmi hi ai lomi a lo nain ai lo lo. Cucu zei si ti si ahcun AA nih cun a hramthok tein annih cu kanmah hlan ah miphun nganmi miphun an sinak Yakhain timi cu an history kha kanmah nakin tampi a neimi an si. Kawl nih an rak ukmi hna, an rak chuhmi hna, hriamnam in doh i an ram kha an lak i an ukmi hna kha a rak si tikah kanmah bantuk si ve ko. Sinain direct bak i Kawl nih an rak doh hna i an rak lakmi hna si. An siangpahrang an rak thah piak hna i khati i an rak lakmi hna si tikah nihin ni tiang hi annih cu Kawl holh in kan chim si ahcun a khunh kong an hngak peng. Cu an hngah pengmi cu Yakhain ram cu Yakhain ram ah kan ser ṭhan lai ti khi si ko. Federalism zong an tuak lo, democracy zong an tuak lo. Zeihmanh annih cu number one an chiahmi um lo, number one an chiahmi cu Yakhain cu ram cu Yakhain ram ah kan ser ṭhan lai ti si. Cucaah cun atu i Chin ram i an tukmi khi zei si ti si ahcun ram an kauh. Yakhain ram an kauhmi khi si. Cucu fiang tein kan theih ko bu ah kan theih a hau. Cun Yakhain ram an kauhmi kha atu lio te hi caan ṭha lak in Yakhain ram an kauh i cu caan ṭha an lakmi hmanh cu kanmah miphun lila nih ṭha chin in kan bawmh hna tikah annih caah cun a ṭha chinchin. Cucaah nihin ni ah mi cheukhat kan unau kan i palh sual ko rua tiah kan ruah pengmi cu kan rem lomi kan uar lomi pa ai rawhnak ding a si ahcun kan Chinram zong hi a duh le i rawk viar te ko seh ti bantuk tiang hna in khua kan ruat sual maw ti hi i ruah ngai kan hau. Cucaah nihin ni ah dothlennak kan tuah ai pet tiah hriam kan i tlaih ve ai pet tiah kan i tinhmi taktak kha kaltak riangmang in a si lo ning deuh in kanmah le kanmah chungah tu bantuk i kan cawlcanghmi hi i chawnh e i biak e cutin a si e khatin si e timi a cawng piah chet excuse tam tuk kan chim lengmang mi pawl kha a herhmi an si lo taktak ahcun ai fiang tukmi khi si ko. Cucaah cun khakha a biapimi tu cu kan i fonh ṭhan i ka palh ai timi nih kan palhnak kha kan i vuan khan i a palh lomi sinah kan kir kha hau ko. Cucun ka palh lo ai timi hna zong nih kan Chin miphun ahohmanh i kaltak awk a ṭhat lo caah i kaltak lo tein a si khawh chungin kotka kaupi onh zungzal i dawtnak lungthin he i hngah zungzal kha kan rian si ve ko. Cucu tu cu tu lio kan dothlennak ai sual mi kong ah hin mipi zong nih hin ruat thiam hna usih. Caan caan ah cun hruaitu maw a biapi deuh hruaimi hme timi debate khi kan chuak lengmang. Zeicahtiah mipi hrimhrim nih hin hruaitu dik lo zong kha ṭanhtu an neih peng tikah zultu an neih peng tikah thazaang an nei peng. Cucaah cun mipi zong kan fim ngaingai a hau. Le kan peh lengmang la kan nih vau ruang cu kum kan nei lo, ni kan nei lo, thla kan nei lo le kan peh lengmang lai i tuzan kan caan tuah ca tu ahcun kha vial khan kan biaruahnak si selaw thaizan cu nan ngaih huam deuhmi mipi nih hmurka theih nan duh deuhmi minung zong an rak chuak lai i kanmah Vaurawng team pawl tampi nan kan ngaih huam lem lomi tampi holh tuk ti loin khual nan ngaih huammi minung sawm khawh kan i zuam lai. Timhciami zong an um. Cucaah cun thaizan tu ah dam tein Pathian nih a kan zaangfah cun kan i tong ṭhan hna la. Le tuzan caah cun khavial siselaw yang yang nih hla a sak lo man ah donghnak a kan tuahpiak lai, thla a kan campiak lai. Cu khawh cun kan live kan thah te hna lai. Siseh, Alex kai lawm. A hram thok Yang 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 chikkhat te update ka tuah ta la ah. Update ka van tuah ta la. Antifam tlangpi si tuan deuh ah thawh cang. Atu hliamtuarmi hnipuan cawknak ah tiah dollar 100 a van i nolh ṭhan. Kut benghnak he lawm hna usih. Antifam hi hrelh lo in thazaang a petu si a cungah kan i lawm tuk. Ka kai lawm iang iang. Hello, Pu Van kan i lawm. A donghnak na van kan khar piak le. Si a hram thawk in a kan zoh i a dongh tiang a kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi kha van chim lengmang kan duh ko. Cucun ka kan live share in a kan bawmtu thazaang a kan petu kan dothlennak ah thazaang a kan petu taktak nan si kan i lawm tuk hringhran timi kha van nolh chap ka duh. Cun zoh lawng si loin comment ṭha ṭha in siseh thazaang kan thazaang taktak nan si kan i lawm tuk ti kha ka van chim chap. Cun a bik in tuzaan ah ngeihchiah chawva a rak thotu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan ram nih hin an herh bak ko hna. Kan ram nih hin a kan herh bak ko. Mah caah a lamkip in ṭang rih ko hna usih. Thaizan zong kan au ṭhan lai Pathian nih damnak a kan pek si cun kan ra ṭhan lai i mah tik zong ah hin timhtuahnak nei cia tein kan ram caah kut samh ṭhan ding in khan kan van in sawm ko hna. Tuzan ah chawva a rak thap petu kan ram a rak dirkamtu nan dihlak cungah kan i lawm. Arfi bor a kan petu nan dihlak cung zong kan i lawm tuk. Bawipa nih a let in thlaw in chuah chin ko hna seh ti kha van chim ka duh. Cucun tuzan ah kanmah Vaurong team cungah hin kan i lawm. Caan tlawmpal zan thum hrawng kan van ṭhu lo le zan thum li te zan li hrawng si rua ka ti kan van ṭhu lo le thazaang a kan petu tete a kan dawtu tete nih a nan ṭhut lo ahcun kan in ngai hna te bantuk pawl bia nan kan chimhmi hrim khi kan thazaang taktak khi seh kan i lawm tuk hringhran timi kha a van chim le tuzan U Alex siseh Pu Van siseh Pu Mawi siseh Dr. Boy siseh Biakku siseh keimah siseh kan dihlak cungah kan i lawm ti kha ka van chim chap le kan dam i Pathian nih caan ṭha kan pek sin thaizan ah kan i tong ṭhan te hna lai siseh lo donghnak ah thla ka rak cam lai. A ṭha tukmi Bawipa kan Pathian a hmasa bik kan min thiang thangṭha ko seh. A hram thok i kan in hal bantukin a dongh tiang lam na kan hruaimi cungah na san lunglawmhnak bia kan chim. Na min kan in thangṭhat ko. Kan ralkap vialte Bawipa an dihlak cung na thluachuahnak tlung ko seh. Nangmah nih veng hna, hliam a tuarmi vialte zong nangmah nih damnak pe hna la ṭhawnnak pe ko hna ti an ca thla kan campiak hna. Kan dothlennak ah ngaihchiah chawva in seh thazaang in seh a chuahtu a ṭuantu an dihlak cungah hin nangmah nih thluachuahnak pe hram ko hna ti na zaangfahnak kan in hal. Tuzing tuzan caan ah Bawipa kan caan kan donghter lai. A tang rihmi kan caan vialte zong na kut thiang kan rak in chanh ko. A ṭha bik in nangmah lehlam na kan hruai zungzal ko caah na sin lunglawmhnak biachim bu in thinak sang bik ah kan tlanhtu na Fapa Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Nan zaten chun ṭha mang ṭha hna u law. Vai u.